Jæja, ég búin að labba þarna frá þessum, við vorum þarna áðan nýra sjó þarna, löbbiðum þarna upp og kíktum hérna yfir og við sáum engin hreindir. Síðan fór ég hérna þennan dal sem að þið sjáði hérna og Tómas fór hérna hinum megin, hann labbaði hérna, Pavel þarna og svo fór hann Stefán og Stefán þarna. Engin hreindir ennþá nema eitthvað á stangli en þarna þarna upp frá var fullt af hreindurum í gær og það virðist hafa tekist að hérna reka þau eins og tilstóð. Við erum að spá í hvort að hreindin hafi farið þarna eitthvert safnast fyrir þarna og það væri bara fínt. Ég ætla að taka það hérna smá. Jæja, þá varum við komið þess að þennan hring bara smá hérna upp þennan þessi dalur þarna. Ég var þarna upp frá í gær og þá voru hreindir þarna. Við varum ætti að fara upp dalinn aftur og það er virðist vera mikil konsens á trjón af mikil af hreindirum. Þannig að við erum bara að vonast til að þeir verði þarna bara öll hreindir og við náum að reka þig bara næstu dag eins og tilstóð. Já.